Ha. Bonjour, je m'appelle Henriette Marie, mais vous pouvez m'appeler Marie. Tout le monde le fait dans ce stupide pays. Voyons voir. Nous sommes en 1627 et je suis la nouvelle reine d'Angleterre. Être mariée à un homme que je connais à peine dans un pays qui tout le temps est toujours brumeux. Vous ne croiriez pas ce que j'ai à supporter. Les choses qui vont sortir de la bouche de mon mari sont absolument dégoûtantes. Il m'a dit que sa mère lui régurgitait jusqu'à ses 14 ans. Il également dit que si jamais je racontais ça à quelqu'un, il me décapiterait. Oups. Il n'est vraiment pas le meilleur mari. En fait, il pourrait être le pire mari de l'histoire. Il se moque tout le temps de mon anglais et de combien il est mauvais. Qu'attendez-vous, Charles? L'anglais n'est pas ma langue maternelle. Vous n'avez pris une excellente décision quand vous mariez avec un étranger tout en espérant qu'elle ne réagisse pas en tant que telle. Je vous le dis, même s'il a trouvé des nouveaux territoires qui étaient pleins de crabes et de grosses tortues, qu'il a nommé en mon honneur. Je déteste toujours être mariée avec lui. Je veux dire vraiment. Il déteste aussi mon entourage. Ils disent que c'est parce que mon entourage est trop français. Et parce que le frère me garde catholique. Mais je pense que c'est parce que Charles est une grosse mouche à merde. Mary, my dear, I thought I told you that I did not want to hear you speaking that disgustingly wonderful language. Didn't I say no more French? Oui. No, no, no more of that. I demand respect. I'm the ruler. As the King of England... What are they saying? Are they talking about me? Wait. All right, that does it. You guys aren't even supposed to be here anymore. Off you go, all of you. Come now. There we go. Jolly fellow.